Mima. Hostia, pois Co-op ten varios arcos. Nah, pero está ben. Sete chegará. O outro chega con máis. Con que che para todos os días? Sí. Eh? Todos os días. Cantos chegou? Cantos días vamos botando? Mañá xa levas 11 postas. Domingo, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Un. Nove, porque o lunes vas poñer no domingo. Antes de todo, un, dous, tres, catro, cinco, seis, sete, oito. Dan uns níqueles. O que? Van níqueles. Niquis. Que ten? Van aquí metidos porque van mellor aí que irme aquí. Que tenis levas? Que tenis levas? Os grises e mal os blancos eses. Estes. E que levas posto polo camiño? Esta misma. Esta aquí. Este pantalón malo sudadera esa. Eu digo tenis. Eh? Tenis. Os grises. Ela xa levas estes hoxe. Merda. Eh? Perdón, daquela levas? Eses son malos grises. Pero se grises é o que levas. Sí, xa os levo pois. Levas esa. Esas zapatillas que tes postas. Levas esas zapatillas que tes postas. Anda a casa? A que? Ali, Pa? pa estar ali. No. Non levas nada. No. Ese é dorado. ¿Mm? Ese é dorado. Oh. Onde che vai o bañador? Non sei se estará nun deses caixóns. Este cinturón que fai falta? No. Sí, porque se Non. te cadra Bueno, mete. Non che fai falta, pois No, venía hasta ali Vou mirar se está ali na Cada un cada o seu paso. A este, a este, a este, e a este. Cales son os teus? O que? Os teus? Eses son os que creo que uso eu. Este creo que foi o que me comprastes novo. Eu que ti. Eu como máis usaba era que, é que eses dous usei eu sempre. Sí. Eses os dous son os máis vellos e este é o máis novo de todos, que foi o último que me compraste, non sei se foi tío, papá ou os dous, non me acordo. Pois pa ser o último. Está novo de todo, que se ve ben, o que pasa que parece que está aí sucio, non sei por qué. Pero ese é o máis novo de todos, vese ben, eh. O que meteche aí te... Ah, e ese azul tamén é dos máis novos. Eu o que metería sería o verde, mas ese e os outros dous deixarías, que os outros dous teñen máis de 15 anos. Son de teu pai, terá que roubalos eu. Cal é o de meu pai? Terá que poñer teu pai, que eu. É o azul novo ese que o poño el, o poño verde, ao revés. A logo xa vos arranxades. Vou meter aquí xa que... As zapatillas pa ir á playa nas roubaron. Non sei se as eu poño zapatillas verdes. O que? As zapatillas pa ir á playa. Non. Non, non. A ver se teño aquí o último. Joder. Me cago en su puta madre, outra vez. Tres cartas reveladoras en 9 turnos sin xogar. Me cago en tu puta madre. Brrr. Oh no. Como bo andaluz, como bo andaluz á hora da siesta. Sí, non? Acabo de conseguir agora, porque fixen na historia o duelo de Yugi contra Kaiba e agora fixen o de Kaiba contra Yugi. E púxome o deck este de... O que pasa é que eu pensaba que me daba as cartas todas, pero non me dá as cartas todas. En plan, solo me pon o deck e nada máis, despois faltan as cartas. Solo teño un brazo dereito. Brazo derecho del prohibido. A perna esquerda, a perna dereita, falta a perna do medio. <laughs> Aí a tranca colgando. A tranca de ouro. Pero dá moito asco, eh. Tres espadas de luz reveladora. O sea, 9 turnos sin xogar o contrario. O pirolón de Exodia. Está ben, ten as campañas de todos os animes estes. O normal, o GX, o 5D, o Zexal, o Arc e o Brains. Ahora un dos meus decks favoritos. Después de su victoria ante Seto Kaiba, Yugi se sorprendió al recibir un paquete de Maximilian Pegasus, el creador de Duelo de Monstruos. Dentro de la caja vio una cinta de vídeo. Yugi insertó la cinta en la videograbadora y el rostro de Pegasus apareció en la pantalla del televisor. Episodio, é cunha cadena tanda ya cara <laughs> pa tramar dela, non? Saludos, Yugi, soy Maximilian Pegasus he oído algunas cosas extraordinariamente interesantes sobre ti. Tu impresionante victoria ante Seto Kaiba me ha llamado tanto la atención que ahora he decidido investigar personalmente tus increíbles habilidades en duelo. Aquí y ahora vamos a meternos en un duelo especial. De pronto, una extraña y misteriosa magia congeló el tiempo para que nadie pudiera moverse, excepto Yugi. Esta dimensión oscura en la que estamos se conoce como el Reino de las Sombras. Shadow Realm. Un lugar misterioso, bueno, místico, donde se puede invocar monstruos increíbles y lo muy imposible es muy posible. Dime, Yugi, ¿crees que hay magia en estas cartas? ¿No sabes? Tú inventaste este juego. Chincando no castillo de Pegasus. ¡Atea! ¡Ah! ¿Y si te dijera que no lo inventé yo? ¿Eh? En la antigüedad, los egipcios lo llamaban el juego de las sombras. Poderosos faraones se batían en duelos místicos en otras dimensiones, tal y como lo estamos haciendo ahora. Pero en vez de con cartas, se enfrentaban con monstruos y magias de verdad. Las fuerzas mágicas eran tan poderosas que los egipcios perdieron el control y casi destruyeron el mundo entero. Es una buena historia, pero estos monstruos no pueden ser reales. Estos monstruos son muy reales y también bastante peligrosos. Yugi, eres realmente muy gracioso. La forma en cómo frunces el ceño y haces muecas de manera tan desafiante y sin embargo tan indefenso y a su vez completamente ignorante de la potencia de tu puzzle del milenio. Yugi miró el puzzle del milenio que llevaba colgado en el cuello. ¿El poder de mi puzzle? Hombre, non me vou acordar. <laughs> Hace 5000 años un poderoso faraón encerró la magia de los juegos de las sombras en siete místicos objetos milenarios. ¿Siete objetos? ¿Estás diciendo que mi puzzle es uno de ellos? Sí, y hay energías místicas enterradas en su interior. Magia que podría cambiar tu vida para siempre si supieras cómo desatarla. Mientras los dos se batían en duelo, parecía que Pegasus sabía cada movimiento que Yugi iba a hacer antes que él. A pesar de esta desventaja, Yugi reunió todas sus habilidades y casi ganó, pero a Yugi se le acabó el tiempo cuando pasó el límite de tiempo. Hoy he tomado la medida de tu talento, Yugi Moto, y la próxima vez que nos batamos en duelo, vamos a jugar con apuestas mucho más altas. Ya estoy harto de tus juegos. Che, che, che. Das por hecho que te estoy dando una opción en esta situación, pero no. Porque yo también tengo uno de los siete objetos milenarios, el todopoderoso Ojo del Milenio. ¿Un ojo del milenio? Así es, joven Yugi. Te voy a mostrar el verdadero alcance de su magia. He encontrado que dado el incentivo adecuado, cualquier persona puede aprender a jugar mi juego. ¡Los cojones! ¡Los cojones! Calquera los cojones. Que cando se empezan con X, o X, Z, Y, o péndulo e todo eso, non hai dios quen entenda nada. A ver, oh, sí que se entende, pero... El poder del ojo del milenio atacó y robó el alma del abuelo. Yugi solo podía mirar con horror. ¡Yugi! ¡Abuelo! Volveremos a batirnos en duelo otra vez, Yugi. ¿De qué otra manera vas a recuperar el alma de tu abuelo? Yugi no tuvo más remedio que competir en el torneo del reino de los duelistas de Pegasus para poder recuperar el alma de su abuelo. En el reino de los duelistas, cada duelista recibía dos estrellas para poder apostar contra otros duelistas en la isla. Quien acumulara 10 estrellas ganaba la entrada a la final del torneo, donde podría competir por el gran premio de 3 millones de dólares y la oportunidad de batirse en duelo contra Pegasus. Para su primer duelo, Yugi se enfrentó al malvado pero tremendo Insector Haga, un duelista contra el que ya había tenido un poco de historia. Mientras viajaba en el barco hacia el reino de los duelistas, aí foi un fillo de puta, <laughs> Insector tomó las preciosas cartas Exodia de Yugi y las arrojó al mar. Así que cuando Yugi estaba espiando a Insector en la isla, lo siguió adentrándose en el bosque. ¡Bienvenida!, le dijo la araña a la mosca. Has volado derechita a mi trampa. Ya va siendo hora de que pagues por destruir mis cartas de Exodia, Insector. ¿No puedes olvidar el pasado? <laughs> Jejeje. Insector, eres el momento de averiguar si eres tan bueno en los duelos como lo eres en huir. ¿Te crees que estaba huyendo o hábilmente atrayéndote hacia mi telaraña? Es hora de batirnos en duelo. Vamos dar a deck histórico. Aunque a min non me gustan os decks históricos, porque os decks que teñen esta xente... Bueno, quitando as tres espadas de luz de Yugi que dan moito asco, <laughs> o resto, bof. E Insector, muah, muah, eu son fan de Insector, é un dos meus favoritos. Bo! Xa empezamos mal. Ai, ai. Vamos a activar esta carta para aumentar 700 puntos e ter aquí unha carta como se fora de nivel 5. Aí xa empeza co pote, con la olla de la codicia. Co pote! Bueno, de momento, pura basura. Vamos poñer esta boca abaixo e atacamos. Este turno non recibes daño de batalla de monstruos. Me cago en diola. Cuando esta carta es destruida en batalla e mandada al cementerio, puedes invocar de modo especial desde tu deck un monstruo de tipo insecto de 5500 de ataque ou menos. Vale. Tiña que aparecer coa camiseta de Celta de Vigo. <laughs> Sí, non? Ah, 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 pringao. E acaba de usar agora a armadura de cañón láser que aumenta 300 puntos o ataque. Vamos, guardián celta. O escarabajo Hércules. Bueno. Se agora aguanta o colmillo plateado, invocamos a Gaia, eh? Se aguanta, claro. Añade a tu mano unha mágica. Buah. O campo de bosque, aí vai. Fuerza espejo. É que Yugi dá moito asco, eh. Yugi dá moito asco. <laughs> Yugi dá moito puñetero asco. Escarabajo Hércules do Mizuquín. Ai, que rico. Nah, vamos a atacar. Polo menos non ten cartas trampa nin mágicas. Polo visto. O que máis seguro é que unha desas cartas é o capullo evolutivo. Non sei, non teño pruebas, pero tampouco teño dudas. No! O insecto come hombres, hijo de perra. Bastardo! O insecto come hombres, esa cando a voltea descarta, podes atacarlle a calquera enemigo. Aí vai o campo bosque, aí xa empeza a festa. Olha que efecto podo activar. Ah. Nada, nada, non pasa nada, non pasa nada. O que podo facer... Ou non, espera. Vamos a activar outra vez o corno. Cambiamos a posición de ataque. E fendeamos la bichería. Ai, meu Deus, espero que ningún deles sea o capullo evolutivo, porque daquela xa estou cagao. Ao quinto turno vou tratar de zouparlle a un deles, a un dos do lado. El mago oscuro. Vale, non é o insecto básico. Todo correcto. Todo correcto. Joder, a defensa ten... Activa esta carta seleccionando un monstruo que controle tu adversario. Este no puede atacar ou cambiar su posición de batalla. Vale, esta pa cando utilice a reina. Sé que chegas a utilizala. Mis! No! O puto campo! Hijo de perra! Sabía eu que tiña o capullo evolutivo por aí. Asqueroso. Home, a mala miña carta favorita, que é o mod definitivo nivel 7. Ese é puro poder. Pura facha aí, eh. Están salindo mal as cartas, eh. Vale, o petit mod, que ese xa o iba a facer crecer tamén, o hijo de perra. O peor é este, pero téñolle unha pequena sorpresa eu tamén. Oh, no! Se esta carta es mandada al cementerio... Se esta carta es mandada al cementerio, puedes añadir a tu mano un monstruo de nivel 5 o mayor de tu deck. Si esta carta es desterrada, puedes mandar al cementerio un monstruo tipo insecto en tu deck, excepto el insecto de la resonancia. Qué asco. Bien, bien, bien. Veña, ahora se non ataca, mándolle o mago oscuro. Xa non me acordo que... Oh, sí, vámoslle tocar as pelotas. ¡Fuerza del espejo! Ei, é porque non se destruye... Ah, porque teñen que estar en posición de ataque. Shit de vaca. Cuando esta carta es activada, se existen mágicas de campo, destrúyelas. Pois vamos quitarlle a carta mágica de campo. E agora vamos facer a supremacía. Sacrifico estas cartas para invocar a mi mago oscuro. En posición de ataque. As animacións un pouco chusqueiras, eh. Ah, gondiola, tamén podían haber currado un pouquiño máis, pero... A abella asesina tiña. Aguja asesina, non abella asesina, aguja asesina. Bo, ai, banda, estoume olvidando dos nombres das cartas. Hostia, dúas polimerizacións. Con un hechizo. Vamos quitar a Gaia. Porque agora seleccionamos Monstruo Renacido. E con Gaia descartado invocámoslo. Bueno, tamén pode invocar un deles. Aquí está o querido Gaia en posesión de ataque. Activamos Yermo, perdón. Nada, chavalitos. Nada, chavalitos. Nada, chavalitos. ¡Bum! Ni máis ni menos, eh. Deron uns puntos exactos, exactos, exactos. 4800, 2500 e 2300 con Gaia. Se acabó, he ganado. No, imposible, mi polilla es imbatible. Mira, doume unha... Ah, no nuevo duelo de campaña, la dama arpía. Avatar de deck nuevo, Insector Haga. Deck nuevo, Insector Haga. Evolución polilla. Sobre de My Valentine. Carta insignia de premio capullo evolutivo. Insecto aullador, insecto básico e punticos. Vamos probar agora o combate, pero ao revés. Vendo nas cartas que ten Insector <laughs> vai ser un pouco jodido, pero... Jodido sí, pero non imposible. Andamos esta boca abaixo e termino mi turno. Ei, aplicou a mesma estrategia que a min. <laughs> Activámoslo. Activamos esto. Vamos botar yo petit. Activámoslo o efecto. Vale, e agora vamos colocar outro petit boca abaixo. E termino mi turno. Oh no, debín haber utilizado a armadura de cañón. Non contaba con como botara tan pronto o cráneo. ¡Ah! ¡Maldición! Mo cojo en Dios, e agora vén mo gran mod. Se quere aniquilar di, quitar aí, quitar presión. Tá duro, eh. Me cago en mi puta vida. Tá duro a cousa. 3200! E logo, por que non me sale o insecto come hombres? Por que non me sale o insecto come hombres, <laughs> maldita sea? O puto insecto come hombres, ¿dónde está cando te necesitamos? Rañando na pirola por aí. Asqueroso. No! Aí vai a carta de campo. Nada, tío, nada, nada. Non sale insecto come hombres. Maldita sea Yugi Trampas Locas. <laughs> No! Ai, paro con mala suerte. Que briqueado quedei aquí, eh. Nada, nada, que briqueado quedei aquí. Dous gran mot no... Bah. Briqueadísimo. Puto insector, maldita sea. Kaiser rudo, bueno. <laughs> Unha puta mierda como a casa, pero... A ver se agora non se me briquea, coño. Nin se liu tampouco o insecto come hombres. Brrr, brrr, brrr. Esta pódeme sacar as castañas do lume. Este turno non recibes daño da batalla de monstruos do adversario. Este turno outros monstruos non mueren, basicamente. Ese Yugi trampas locas que tes aí, maldito, que tes aí, canta claro. Isto que vou facer é unha tontería, porque eu debería reservar po petit, pero... Quero ver a ver se utiliza esa trampa. No, daquela é unha mágica. Daquela é unha mágica. Non me digas que quedou briqueado el. Se esta carta es desterrada, puedes mandar al cementerio un monstruo de tipo de... Ajá, vale. Pois vamos a aproveitar. Me cago en Dios. <laughs> Me cago en su puta madre, que asco de baraxe ten. Oh, no, rendirse non, carai. Rendirse non é unha opción. Tío, tío. Non sei se podo colocar unha e invocar outra. Eso sí que non me acordo. A ver, vou probar. A verdade é que tiña intención de sacar a outra carta, non esta, pero é que non había outra. Hola, briqueado. Briqueadísimo. Esta tiña que salir antes, non agora. Esta tiña que salir antes. Se salira antes, estaba ben. Agora está mal. <laughs> Porque agora basicamente vaime facer perder. Ese cráneo tráeme pola calle da amargura, eh. Mira, un mago oscuro. Ese cráneo tráeme pola <laughs> calle da amargura. Maldita sexa, a terceira vai vencida. Ah, agora ves, non, agora. Se me sale a carta de campo, estou protegido contra o cráneo. Polimerización. Boa nombre, bueno. Bueno, hombre, bueno. Se non é vaca é boi. <laughs> Ai, Dios mío, se non é vaca é boi. Ah. Nada, Insector, mete a baraxa polo cu arriba a ver se che dá gusto. Buah. Ganar co deck deste palurdo. O sea, se estar o deck está moi ben. O problema é que está cheo de mierda, basicamente. Porque o estilo, eu xoguei moito o Mot, con Mot é un dos meus favoritos, pero que pouco importa que tal se ten tan malas cartas. Sí, agora, non? Ti estás entendendo, non? Ou non estás entendendo máis ou menos o combate? O duelo, quero dicir, este duelo é fácil de entender, que non ten cousas complicadas. De ambos lados, o sea, non só do meu. O meu aínda é máis simple, <laughs> pero... Bueno, o meu pode ser un pouco complejo se teño as cartas adecuadas. Bueno, un pouco, un nada, un pouco máis, pero... Nada, eh. Fatal, fatal, fatal. Moi, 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 moi mal, moi mal. Sempre a final de turno, a final de turno. <laughs> A final de turno. Me cago en tu puta madre, Insector, payaso de mierda, que cartas son estas? Non serán as dos chinos? Estas que che viñan en todos os idiomas, alemán, inglés, en chino, <laughs> en japonés, viñan todo. Ai, señor bendito, que asco. Ai. Ahora supoño que vai facer e... Ou unha de dúas. Ou tírolle o petit, métolle os dous armaduras a malo capullo, ou moto insecto come hombres coa esperanza de que faga unha fusión entre o castor e o... Bueno, que sacrifique pa invocar. Pero mira, vou ir ao seguro. Son imbécil, tiña que haber colocado boca arriba. <laughs> Tiña que haber colocado boca arriba. Pero bueno, xa foi. E ten que sacrificarme. Que saco do... Bueno, o do 2500, nada, nada. Xa fui. Siquiera vaime facelo voltear e o insecto come hombres. Se me fai voltear o insecto come hombres. Me cago en Dios, aí vai, o mago oscuro. Claro, obviamente vai porque me colleu o meu. Tame puteando, tendo no cráneo vai a cólleme a abella. Hijo de perra, que é isto, esta puteada que me está facendo? Que deck tan inconsistente, Dios mío. Que bien, encima ten un fuerza de espejo. Todo mal, eh. Todo mal. Todo mal. Dios mío, todo mal. Vamos mirar a tienda. Carallo, Chusuke, el ratón guerrero. Así, ves? Estas, por exemplo, xa é a polla. Cuando esta carta es destruída en batalla e mandada al cementerio, podes añadir a tu mano un monstruo insecto con 1500 ou menos de ataque. Esto xa... Miro, insecto arsenal. Esta... Mua, é a puta polla. Dou fe de que é a puta polla. Se non tes cartas... Se non tes cartas, pasa a ter 2000 de ataque. Arquera Amazonas. Sí que salen Amazonas. Bueno, claro, ao ser de Mai. Kairyu-Shin tamén, aí a hostia. Pena que sea por sacrificio, pero... Gran Mot. Gran Escarabajo Poseidón, a ver. Si esta carta se selecciona para un ataque a un monstruo boca arriba en posición de ataque de tu adversario y ese monstruo no es destruido en la batalla, esta carta puede atacar al mismo monstruo inmediatamente después. Dragón Señor de Océano Neodédalo. Que guapo. Este está moi ben. Vaca de San Antonio Dorada. Fai falta, fai falta. <laughs> Puedes mostrar esta carta en tu mano y esta permanecerá mostrada hasta el final de este turno. Gane 500 life points. Dama de agua. Oh, e esta sí que é unha cartaza. Esta sí que é unha cartaza. Cuando esta carta que controlas es mandada a tu cementerio, puedes invocar de modo especial desde tu mano un monstruo insecto. ¡Mua! ¡Mua! Pinch Hopper, das mellores cartas que hai neste puto xogo. Sacrifica un monstruo. Invoca mediante una invocación especial un monstruo de tipo insecto de tu deck que sea de un nivel superior que el monstruo sacrificado. Abeja blindada, tamén a puta polla. Una vez por turno puedes seleccionar un monstruo boca arriba que controle tu adversario y divide a la mitad el ataque de ese objetivo hasta la end phase. E aí esta multiplicación de hormigas tamén está moi ben. Sacrifica un monstruo de tipo insecto de tu campo para activar esta carta. Invoca mediante unha invocación especial dos fichas de ejército de hormiga. Uf, pared de disrupción. Esta é moi estilo Yugi pa dar asco. Eu non sei a quen lle estou falando, son un imbécil. Estou falando <laughs> solo. Un océano legendario. Este tamén está de puta madre. Todos los monstruos de agua en el campo ganan 200 de ataque. Reducen en uno el nivel de todos los monstruos de agua. Dragón fantasmal mascota de la arpía. Barrera de insectos. Los monstruos de tipo insecto que controle tu adversario non poden declarar ataques. Por cierto, o que vou facer vai ser o editor de deck. Vou poñer aquí. Escribe el nombre del deck. Aquarranas. Logo non hai un chirimbolo pa a buscar texto. Vale. Queda aí pa acordarme de que teña esa carta. Outro pinch hopper. Pachycephalosaurus fósil. Ningún jugador puede invocar monstruos de modo especial. Cuando esta carta es volteada boca arriba, detrás de todos los monstruos del campo invocados de modo especial. Dianqueto, el señora de la curación, <laughs> el señora. Un capullo evolutivo. Oh, yes. O insecto de la resonancia. Vale, e xa non teño máis. Bueno, vamos intentar outra vez a ver se son capaz de vencer e así. Ten unha baraxa tan mala, tan mala, tan mala. Ah, con Dios. Ah, quedaches briqueado. Da gusto, verdad? Xa está. Mira que rápido. Cando non se briquea, arrasa. Un cráneo. Yugi no fue el único duelista que estaba motivado para ganar el torneo por ser un ser querido. Por un ser querido. A pesar de ser un duelista novato, Joey tenía sus propias razones para querer ganar. Su hermana Serenity. Más vale que sea el campeón por el bien de Serenity. Ella siempre ha contado conmigo, incluso cuando éramos niños. Yo voy a ganar este torneo y el premio de dinero. Voy a asegurarme de que no pierdas tu vista y pagaré por tu cirugía, lo prometo. Este momento de meditación se rompió bruscamente cuando Joey y sus amigos oyeron a alguien riéndose y burlándose de otro duelista a corta distancia. Una voz tan fastidiosa solo podía pertenecer a Mai. El equipo conoció a Mai Valentine en el barco hacia el reino de los duelistas. Ella era una duelista manipuladora y narcisista que tenía la extraña habilidad de siempre saber la carta siguiente que le tocaba. Hey Yugi, van bien tus duelos. Creo que me voy a animar a batirme en un duelo también, así que vete preparando porque te voy a desafiar a ti, Yugi. ¿Qué? ¿Quieres desafiarme? ¿Tienes las agallas para aceptar? Acepto, vamos a duelo. Prepárate para perder. Sí. Encima Joey nese momento. Bof, nese momento non é que tuvera moi boa... Non é que tuvera moi bo deck. El deck del destino. Vale, vale. Joder, é que é moi, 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 non sei, de verdad. Xa, vou encadenar e vou aumentar os 500 a este, porque senón voume cagar. Aunque creo que se me declara. Bueno, hombre, bueno. E ahora saca outra arpía. Bueno. E a ver, que fago con dúas polimerizacións? É que dá igual, non. O sea, isto está máis perdido que a. Bah. Os decks de antes eran. Era unha puta locura, basicamente. No! Que cagada que lle quería dar ao vello. Me cago en Dios, que fail, que fail, que fail máis tonto. Ah! Su majestad va a venir a comer algo. Cuando quiere, ¿eh? Cuando quiere su majestad. Con esa carta podía haber sacado a polimerización, pero son idiota. Pero bueno, por suerte con poder de Gaia. Dragón milenario. Morte. E bueno, con esto xa foi porque